Hello, tunia hi video khat fresh thit thet. Alui hi thah hi vang khe vang fresh ga ti ngo ti vin na. Eihon ipoh doh doh chu athah hi ngen alui hi jong le. Athah a ile phoh doh athah kit dong le. Athah hi thotho vin alui hi jong le na. Tunia hi chomcha khat na khan houlim di hin tin. Chomcha na khan houlim di hi, Meitei ho Mauget langa nom ten, Kangpokpi lam kalha thei uve nom ten kache thei uve ti hi. Atah ham ahilou le, hoipi ham vang khe pon hi jong le. Kangpokpi langa pat a che lou le chu Mauget a galhun na diu lampi chu umlou hi na. Ahile che hi, chulai a kaga sei nom chu. Eihon free movement, free movement itiu hi amaho, ipi ham popular government sem na dinga amaho free movement hi ipi mong mong ta um na. Free movement ipi thotho uva le, eiho ikiphin nau ahilou le, ipi ham rally iche nau ho apan na bei hita na. Eiho itobang in rally cheu tin, no separate administration kamu tah kasei uva, kangah lou diu, kachol lou diu, iti ti vang uva, eiho a dinga kanna talou hi, itobang kiphin phin jong le hen. Ajeh chu, amahon min lamlha le, kalamlha thei tauvin, kache le thei tauvin, ati kalkal chu, government langa kona jong, ichan ham khat na, amaho hi akihouto tauvin, akicham tauve, iti thei u hin na. Eiho hi ikamu, ti di ham, hi abing cheh cheh tan sei di hi um tapon na. Hijeh a hi, tua kipat, ijat bol jong le eiho dinga phachom pon, rally bol u tiuvin ahilou le kiphinna nei u tin ahilou le, bandh bol jong le eiho dinga hi kanna din behseh hi um tapon na. Ajeh chu, chulai a Meitei teni hin nomtah a lamlha u hon a, chuban le, Mauget la khu bu hong aga ne hon dan hin na, aman hin se lampi hong hoi tan vetsah. Laiya screen a hong koi ho namu soh kei ding hi na. Tabang hi hi thotho uva le, ipi dinga hitabang a hi, ipi ti ham, gal ibol ham na, gal ibol ham ti pon te, ipi dinga ikiphin phin nalai ham na. Tabang hi, hi di thotho le, phaten kihouto tin, phaten kichamna kisei leu hen phatalou ding ham. Hitabang a um ding, mi nuisat ahilou le, mi musit ichan sang uva, tabang a i um sang uva, hoiten, government hoiten kilhon, tabang kihon lang chamna kadei tauve, iti leng le talou ham. Eiho kanna lou dinga, ikiphin jeng uva chu kanna um talou hin, itabang in kiphin u tin, itabang kap le mau tin hi jong le, eiho dinga kanna talou hin na hi chun, tabang ho hi, ijan in ting jong le hen, Meitei te mi lut suh apot to um um jeng hi ta min government ko va, tabang ma hin kalut thei tauvin, tabang ma hin kache le kavah le thei tauve, ati le eiho dinga sei di umlou chu la, hoilai kivet diu na. Tia hi, thil hi, abul akisuh lou le, ale lang chan a kisuh lou hi ti hoitah in he uvin na. Abul hi, a pillar hi akisuh lou a le, topna lang chu imacha hilou chi a, eihon abul adet lou jeh a, ale chan a idet thei lou hi ni. Hijeh a hi, eiho hi, ijat bol jong le hen, eiho dinga iphatchomna ding, imuna ding, SA hong hi, mangcheh, mangcheh, mangcheh ding hitan na, mangcheh cheh na bana imacha imu lou na lampi hitan hijeh chun, eiho a dinga hi, itabang panlah tham, itabang dinmun diam ti, koi imasang diu isei thei tapon hi jong le, chulai a kaga sei nom pen chu, Meitei te hi phat tin in lamlha jing uvin, nom ten ache le vale abol jing uvin, amaho deidei nan che jing uve ti chu, chomlam kim tah khan houlim hin tin, kasei khel um a le kingaidam ati uve, ahivang tunia ding video chu hichan chai tange.